Yan. Ito. Ano pa? Oh, ito. Ito. Pagal na eh. Pagod na. Yan o. Yan na. Huli ka rin. Wee! Yan laki. Yan o. Laki o. Yan na. Yan na. Takbo. Uy, ta. Sukol. Makas. Ito pa. Ano? Bangus. Bangus. Okay. May ito kaya ni pare. Okay. Bangus ulit yan. Ako. Jagas. Laki. Shoot. Oh. Linog yun. Tukol. Okay, bangus. Fresh na fresh. Wow, bangus yapin pare. Sa kaning kaya mo pare na? Pilalong bangus makaya na? Sa mitura niya. Yan na. Yan na. Tana. Uy, tilapia pala. Tukol. Dami kaya. May puti yan. Masikan niya yung kaya mo pare. Tapa oh. Ano na? Oh. Tulog. Perhaps. Nakalaking gilid. Tana. Uy, nagsarapan lang. Ito. Tilapia. Ito. Umangat. Umangat ang ulo. Ayan, kaganda oh. Kagandahan. Oops. Tana. Huli ka balbon. Kala mo ha. Uy! Bangus. Lapad bangus siya pare tilapia. Lapad. Ay, bangus. Tilapia ya. Ay, dagol na tilapia. Paragol. Ay, dagol na tilapia oh. Yes. May puti yun. Inihaw. Sarap sa inihaw yun. Apa? Oh. Ayan. Pinagano ito. Ini ganyan. Oh, mga to. Oh. Okay. Laki pala. Kala ko bangus. Karami oh. Bigat na rin to mga idol. Lukaran niya kaya yung tetang maragulay ito. Okay. Sapul. Sa gilid lang. Sad ga kawit ang bangus ka rin. Oh.
Oh. To. Bilis. To. Patakas na. Nakaramdam na. Patakas. Wow. Nakaramdam lang bagyat. Bakas lang. Kasaganan mo yung pare. Uy, laki. Kaya yun. Ay, tak rin. Uy, ito. Nanya ba? Baba, ano yan? Kaya, ito. Tatakas siya, oh. Kabilis. Kagaling nga tuma. Oh, galing na. Oh. Ka-nervous na. Makin. Yan, buligin. Yan, tinok ng hihibar. Yan, yan. Yan. Ito. Ano pa? Oh, ito. Ito. Pagal na eh. Pagod na. Yan, oh. Yan na. Huli ka rin. Wee! Ang laki. Pagala na ka pa na. O, ito. May kuwayari. Ito. Ito. King gilid. Sampa na yung bulig doon sa gilid, oh. Yan, umangat. Yan, umangat. Okay, buligis. Bundaki. Okay, alright. Kwayo? Kwaya. May kwaya pin. Bundaki. Ito. Yo. Para yan. Okay. Sa pool. Makas ka pa ya. Okay. Alright. May kwaya. At chuya pa. Buligay ta pa rin, ha? Yan o, laki o. Yan na. Takbo. Uy, ta. Sukol. Max. Ito pa. Yan na. Bangus. Bangus. Okay. Ito na ito kaya ni pare. Okay. Bangus ulit yan. Okay. Laki. Shoot. Oh. Linog yun. Makasunga mo rin, ha.